Chijunilex texaaq arin teeb'aanu usilal. Arin texaaq chijunilex. Mario, tú. Mario. Mario. Us k'ehomaq sa' lee ruq' choq' re li Qaawa' Dios, rik'in li b'ich sa' komonil sa' qayu'am. Changó, no chan Juan Linares ahí, Changés Chejuniles. Sa komonil sa qayu'am. Narune que ganar chakle mochila, ganar sagrada. La S Chakarín. Pueden dejar las mochilas ahí en las gradas y pasar para acá ustedes. Don Juan Said, por favor hermanos, todavía hay lugar suficiente. Por acá pueden pasar. Pasen para acá, por favor. usilal komonex.